Sa number 2, ginsubmit na sa Tiglikum sa Department of Environment and Natural Resources ang assessment report angon sa natabo nga flash flood sa Negros nga nagutas ang halos 100 ka kabuhi kag nagdala sang dako nga kahalitan. Suno kay DNR Negros Island Region Executive Director Charlie Fabre, dala sa pila ka mga linugman nga nagtayog sa probinsya, naghumok ang duta. Ikaduha, ang 400 mm nga ulan nga nagbubo sa sulod sa duha tubtub 3 ka oras ang nagtuga sang landslide. Ang natuga nga flash flood nagdala sa mga kakahuyan. Sa ilang report, ang mga kahoy uprooted o kung nagkalaanod gikan sa ilang mga ugat. Taliwas sa mga alegasyon sa illegal logging, suno kay Fabre, wala sila sa nakitaan nga mga kahoy nga ginpang utod. Padayon sa karon ng inventory sa mga kahoy. As of November 13, ang Mount Canlaon National Park personnel naka-inventory sang 12,636 ka board feet sa mga nagkalaanod nga kahoy sa Bagakay Creek lamang sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Upod na sa nasubmit nga report ang mga recommendation. Pila diri ang mga pagtalakay sa encroachment sa mga settlements sa forested areas ang MKNP kag pag-clear sa mga nabara nga trails. But again, yung nakita doon sa report, hindi talaga ma-prove na may illegal logging. But there are so many trees na landslide galing sa bundok ng Mount Canlaon National Park and along the riverbank na mga trees na na-uprooted siya, nasama doon sa baba, no? But ang possible cause yun ng mga landslide is the several pumutok yung volcano every now and then may earthquake siya. So nalusin talaga yung soil doon sa bundok. Tapos natamaan ka ng heavy rainfall, no? Imagine daw, according initially discussion kanina, about 400 to 450 mm in just 2 hours, 3 hours. Yung rainfall. Yung rainfall. Kaya nagiging plus flood siya.